Nos tin un mas leu, te no un sa kiko pasa. Si, mi ta bai pa mi. Si, pero mi reacciona mes ora Sí. Malo, malo. Ultimo mi bisa nan tambe den bestuurscollege, mi bisa nan wak pa fin di april, e onderzoek ta kla, anto wak pa worden publica, paso e no ta bon. E kos no por, no por, pasobra nos tin dualismo. Bo ta miembro di Konseho Insular, bo no tin nada di bai den kolegio ehekutivo. Bo tin ku bai den Konseho Insular, si bo no ta di akuerdo, bo ta bin ku moshon. Anto bo ta bisa nan tal i tal i tal. Si esei no sosodé, anto ta bin ku moshon di deskonfiansa. Pero esei ta parti demokrátiko. Esei nos ta yama dualismo. Kaminda bo tin bo, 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 bo outoridat, bo responsabilidat, bo tarea, bo tin nada di bai den asuntu di kolegio ehekutivo. I den kolegio ehekutivo, tokante rotonde, ta señor Kroon ta disidí ku ta di UPB. Anto, mi ta kere ku señor Kroon mester bisa señor Shinashu tende ata porta. Bo tin nada di bin aki den, bai Konseho Insular. I di otro banda, bo ta haña ku tin otro frikshon tambe pasobra un aktivista di UPB a skirbi ku laten we zeggen, e polítika di merkado liber no ta kuadra ku chikitu. Ke men bo ta hisa un muka buta riba kabes di e diputado di ekonomia ku ta di MPB, señor Tilman. Anto, esei nan, riba e nivel ei, señor Sinasio mester kombersá bisa kiko ta pasando ku su partner UPB. No drenta den kolegio ehekutivo. Anto, su kontesta tabata ku si mi mester komprondé ku tin boshi pechi bisti, e ta lider di ken, e ta lider di kua, e ta presidente di kiko. Bo por ta presidente di kos, pero no a vota pa bo, pueblo no a vota pa bo ta miembro di, a vota pa bo ta miembro di Konseho Insular. No ku bo ta presidente di ken, òf bo ta kiko, òf bo ta kiko. Ei den bo tin ku responsabilisá bo mes na pueblo. Anto, asina tantu, mi ta sigui vigilá señor Sinasio su aktitut polítiko, no komo hende, pasobra ningun problema ku esei. Pero komo polítiko, bo mester tene bo mes na regla, i regla ta regla di dualismo. Anto, bo mester apliká esei. Anto, no bin bisami ku bo tin kennisdossier di tur kos. Ku un miembro di Konseho Insular so tin kennisdossier di tur kos, anto otro miembro nan ta pa spek en bonen nan ta ei.